5 जुन 2023 नि सालो हायद्राबादनि राजीव गांधी इंटरनेशनल एयारपोर्ट पुलिस स्टेशनाव आरजागाव खरकसा borok phaio a borok hingkhe ri kufur chumjak jemon Pujari ni kufur chador tuimani hai tei talkao hingkhe chandan ni tika bo fuljak. Bo police station o phai police rok no sapaio bini bumung ayagri sai Krishna hinui bo wngkha Nagar ilakani mandir tongo tei a mandir ni no khoroksa Pujari hinui sapaikha. Tei bo a police station o thango bini 23 bochor umorni banji Kurungati Apsara bini missing diary report swinani bagui phaio. Bo police rok no sao tini sai duinin sakang yakeba 3 June 2023 bo bini banji na Nagar ilakani simi pick up khlaika bini gari bai. Tei aro ni sai 20 km haksal Samsabad ilakao hingke no drop khlai rekha bini banji no. Tamni hingkhe arjagao bini dol rok bai party khlainani abagui bini mama no bono arjagao tunui riphaika. Amani yagulo kheno 3 tarik ni pura sal tei hor katiwi thango tei 4 tarik ni bo hai no hai phung ungo dibor ungo tei hor bo ongoi thango haipano tabuk phano Kurungati Apsara ni mobile call habia switch off mamang manui tongo tei bo jagao bo dol rok bai oborok kunu phano sawi manya bo thaio tongoi tong. Tei abagui no bini mama bini bagui missing diary report file swinani bagui ma phaikha police station o. Police rok bini kok no khunao aboni yagulo kheno je bini missing diary file no swiui o case no tui sanbin bo suru khlai reo. Nai naikhankhe o case belai kheno simple case hayung tongo khoroksa sikli 23 bochor umorni bwrui tei bini mama bono khumajagui police station no thangui missing diary report rwikha. Phiaba norok je wansukmani o cases no simple hinui phiaba o cases kunu dino simple ya obo cases ni ukulogo tei bo hwijak kok kotor rok tongo. O cases amsuksa suja hinui wansukmano amsuksa sujaya. O cases o kwbangma no twist and turn kwbangma tongo o kok rok no khnamani yagulo tei saimanmani yagulo police rok bo belai kheno wanajakha tei norok bo khnaui belai kheno wanajaklainai. Abagui no norok jotono no koinani muchungo o video no end jora nai tongri jodi no ani channel o katal eba kheba ani video o katal wngui phai nai tongphaika hingkhe channel no subscribe khlai di tei pas ni bell icon all no sinano bo tapokdi. Tamni hingkhe jotoni slai swkang norengthani ani video sabuinani bagui hingkhe phaidi bisi yang ayang kok saya kari video ni main point no tui kok salainai. Hingke police rok jotoni slai swkang o cases suru khlai reka sanbin khlainani jotoni slai swkang hingkhe Kurungati Apsara ni nogo check khlaikha. Hingke nogo thayungui naimani yagulo kheno arjagao bini ma bai malaikha bini ma bo hai no hai same kok sao bini mama samani hai a 3 tarik ni salo bini mama no arjagao drop khlai reo phiaba naina thangbro hingkhe arjagao kwrwikha tei bini dol rok bo oboni paper o kunu phano sawi manya hinui salaikha. Bini mama je kok samani same bini ma bo o kok no sawi tongkha police rok no. Hingke police rok bini mama samatei no Nagar ilakani simi Samsabad ilaka jora o area no target khlaio aboni bisingo no sanbin khlainai hinui. Obo salmani eba dukmani wngkha 20 tei 21 km chalo hingkhe aboni bisingo no police rok sanbin khlaisinai. Bini mama sawi khnarimani Nagar ilakani simi pick up khlaiui Samsabad ilakao bini banji no drop khlai reo hinui. Hingkhe abo samatei no arjagani je lamao CCTV camera thepajak tongmani jotono manjugui nainai hinui wansuklaikha a dinni.
Hingke CCTV camera check khlai manjui naimani yagulo nokha Saranagar ilakani simi hingangke to bini mama samantaino a CCTV camera footage o nugui mankha je gari o kamani tei 10-15 kilometer jora hingangke gari o kajak no nukha. Hingke o CCTV camera footages no teibo zoom khlai naikangangke ar jaga o nukha sai kristanga ke to gari drive khlai tongo te bini gana o hingke bwskangni sito bini banji Kurungati Apsara achukjak nukha naikangke to joto normal no nugui tongo a jorao. Naikangke je bini mama samatui no joto soi no ar jaga o nugui tongo phiaba je drop location chamani Samsabad area hinui ar jagani sai 3 kilometer bwskango kheno CCTV camera o kahai wngui thangkha. Police rok wansukha a CCTV camera o kuno clip rok miss khlai rekhna jong hini abagui borok bare bar o CCTV camera footages no check khlai tonglaikha phiaba ar jaga o hingke o 3 kilometer ni haksal o Samsabad area o je drop khlaimani ar jagani footages rok hingke kuse gurikha. Bare bar naimani yagulo phano mistake khlaiga hinui phiaba o Samsabad area o nukha last hingangke phiaba ar jaga o je location chamani bini mama a location o bwthakma se nukya. Aboni yagulo kheno police rok bini mama no nuhunka last ni 3 kilometer jora nini gari nusi nukya ar jaga o nung je drop khlai ro hini samani o jaga o ba drop se khlayabla rok hini sengkha police rok. Phiaba bini mama hingke ako kaisa o mamang tikiui tongkha bono Samsabad area o no drop khlai ro hinui bini kok no nona se nailiya. Tesa CCTV camera footages rok no kaham khlai check khlainai di ar jaga no drop khlai ro hinui a kok no mamang sawui tongkha bini mama. Phiaba samani yagulo police rok bare bar o footages rok no check khlaio phiaba bini gari ni mangpili ar jaga o nosi nukya bare bar check khlaimani yagulo phano a location o. Amoni yagulo kheno police rok bo bini mama no doubt khlainani chengkha bo kunuya kunu mungsa sugle kok hoi tongo hinui abagui no Kurungati Apsara te bini mama ni mobile location check khlainani nailekha police rok check khlaimani yagulo saimankha 3 June 2023 ni salo hor 7 ni simi 9:30 jora borok khorokni location Samsabad area o de tong naki bakrui obono nainani bagui phiaba or jago kaisa wana jangni twist nukjagui phaika je Sai Krishna je samani Samsabad area o bini banji no drop khlai ro hinui phiaba aro ar jagani location no se nukya police rok check khlaimani yagulo kunui ni location no ar jaga o kurui Sai Krishna police rok no gomra khlainani bagui se swkang amahai kok pre-planning khlai sawui tongphaio. Hingke joto saimanmani yagulo teisa haino hai police rok Sai Krishna no deeply interrogate khlainani bagui teisa haino hai nuhunka police station o phiaba o interrogation o hingke Sai Krishna bini je bayan dimani oborok paltok goi kok sawui tongo tei kok sapro bo gabrokjak kolamti sra ungjak police rok bono omoka hai nugui kisale daud wngui thangka bo kok no guriui sai tongo tei kok no kwbangma no hoi tongo bini banji kwmamani yak eba khiba uklogo bini ni yak tongnai hinui police rok wansuklaikha. Police je pro deeply interrogation khlaio apro Sai Krishna sakha bo kuno dino phano Samsabad bini banji no drop khlaia je kok sawui tongmani obo joto tatal se hini sakha tei bo sakha bo ar jaga tlangya karui pahar ni kaisa jaga o siniya nugya siringsrok jaga o tlangui bini banji no bwtharui paikha hinui kok loklaikha police rok ni bwskango. Hingke o kok rok joto police rok no puilani simi sawui khnarika bini mama 3 June 2023 ni salo bini mama bini banji no Saranagar ilakani simi pick up khlaika bini gari bai aboni yagulo kheno kaisa siniya siringsrok jaga pahar jaga o tlangui
thangmani yagulo ar jagao borok khoroknini gwnwi kwcharo kaisa kokno tui walainani chenglai kha. Tei o walaimungni bisingo no kaisa pator khwchai mwkhango reoui mang tongkha bwui. Tei je thwiya sak mwkhango mang it bai bwui tongkha.